Ажьырныҳәа мза 22 инаркны Аԥсны алхратә комиссиа ахадаҿы ихацыркуп аԥшьгаратә гәыԥқәеи апартиақәеи ашәҟәы рҭагалара. Уи еиҿкаауп алхратә комиссиа ахада ишьақәнарӷәӷәаз ҳтәыла ахада иалхрақәа аҽарзыҟаҵареи урҭ рымҩаԥгареи рзы ауснагӡатә план инақәыршәаны. Адгәыр Арӡынба Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахадарахь икандидатура ақәыргыларазы аԥшьгаратә гәыԥ напхгаҩыс дамоуп Феликс Даутиа. Раԥхьаӡа иргыланы даараӡа ирацәаҩуп аҿар, сара даара убри сгәы иаахәоит. Уи изҳәозгьы уаанӡа ирацәаҩын, иаҳҭахуп даҽа хаҿқәак ҳбар Аԥсны Аҳәынҭқарра ахагылара ашҟа, апрезидентс инаҳашьҭуа. Иашаҵәҟьаны, есымша иаҳбо аӡәқәа роуп, ирацәаҩӡам дара урҭгьы. Урҭ ицәгьоуп, мамзаргьы иҽеим ҳәа акәым, ҳазегьы иаҳҭахуп абри ҳазҭагылоу аамҭа хәыҷык ҳалызгаша ауаҩы. Ҳааигәара игылоу аҿар даараӡа ирацәоуп. Сара ариаҟарагьы аҿар адгылара ҟарҵоит ҳәа сгәыӷуамызт, убриаҟара ирацәоуп аҿар иахьа абра иҳацу, изымааиз, абрахь изымааизгьы ирацәоуп агәаҳәара змоу. Иҟоуп Аԥсны афырхацәа, иаӡәымкәа, ҩыџьамкәа. Аҳәынҭқарра Ахадарахьы акандидат иқәыргыларазы азин рымоуп аԥшьгаратә гәыԥқәеи апартиақәеи. Убри аан дара еизыргароуп 2000 инаркны 2500 рҟынӡа анапынҵамҭақәа. Адгәыр Арӡынба Аҳәынҭқарра Ахадарахьы икандидатура адгылара азҭаз ауаа рхыԥхьаӡара маҷым. Алхырҭа ҭыԥ ахь инеиз рхыԥхьаӡара 22-ҩык ыҟан. Урҭ иреиуан Адгәыр Арӡынба акыраамҭа дыздыруа, игәра зго. Адгәыр Амиран-иԥеи сареи ҳаиҩызцәоижьҭеи акыраамҭа ҵуеит, игәра ҳгоит, иахәҭоуп ҳәа исыԥхьаӡоит иахьатәи ҳазҿу аус. Избан акәзар, аҳәынҭқарратә аус аҿгьы ихы ааирԥшхьеит, игәы иҭакны имаз аусқәа зегьы ишиҭахыз изынамыгӡазаргьы, игәахәтәы бзиоуп, игәахәтәы дахьӡар, Аԥсынра аԥеиԥш бзиа иоуеит ҳәа агәаанагара ҳамоуп. Иахьа сахьрылаԥшуа иқәҳаргыло ҳкандидат аԥеиԥш имоуп ҳәа сгәы иаанагоит, избанзар иҵарагьы азхоит, идыррагьы азхоит, иара иахьа иҳацны иааиз аҿар рхыԥхьаӡарагьы иуанаҳәо рацәоуп. Уи аҟынтәи иахьахәҭоу ҳрывагылар, иахьахәҭоу амҩа иаҳзықәҵар, иахьа аҿар бзиа ҳамоуп, аҵарагьы зҵаз, адырра змоу. Арҭ амшқәа рзы Аԥсны алхратә комиссиа ахадаҟны аусура ишахәҭоу еиԥш иаҿуп. Араҟа Аԥсны Ахада иалхрақәа рзы акандидатцәа азакәан ишарбо еиԥш рыдкылара иазыԥшуп. Алхратә комиссиа ахада аҳәара ҟаиҵоит акандидатцәа ианаамҭоу рыҽҭаргаларц азы. Амза 11 рзы арегистрациа азура, уи аҽныҵәҟьа иахьӡаӡом ашәҟәқәа зегьы аагара. Абри азакәан маҷӡак еилагашәа иҟоуп убра, абри иарбаӡам ишахәҭоуҵәҟьа, аха аҽныҵәҟьа, амза 11 рзы ашьжьымҭан иааны хәлаанӡа абарҭ 2500, абарҭ анапынҵақәа, урҭ реизгара даара ицәгьоуп, рзеизгом усгьы, убри аҟынтәи заа хәыҷык аауазар, аамҭа хәыҷык дара рзын иҟазароуп, ишахьӡогьы рдыруазароуп. Амза 11 рзы, сааҭ 6 рзы ҳусура наҳагӡоит. Аԥшьгаратә гәыԥқәеи апартиақәеи ашәҟәы рҭагалара мҩаԥыслоит жәабран мза 11-нӡа. Аԥсны Ахада иалхрақәа рымҩаԥгара азгәаҭоуп хәажәкыра-мза 22 рзы. Иҟоу адырраҭарала, алхрақәа рымҩаԥгара иақәхарџьхоит 15 миллион мааҭ.